Selamat malam serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban edisi malam 29 Disember 2020. Berita lemai tu dipunka enggau berita malam nyambut taun baru 2021 deka diintu enda sebaka enggau ngelama tu ketegal pengelekai COVID-19. Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madah udah berandau enggau Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak madah pengerami serak tu diatur ba Stadium Perpaduan Petra Jaya Kuching kena 31 Disember. Ku iya, pengerami nya mega endang nitihka atur Operasyen Standard, SOP, kelimpah penyampau sida ke datai mega ditatak. Stadium ini boleh meletakkan 5,000 orang, tapi memandangkan kita perlu comply dengan SOP-SOP tertentu, jadi kita hanya menghadkan jemputan. Mereka yang hadir hanyalah melalui jemputan, jemputan hanya untuk 1,000 orang sahaja. We are complying strictly with all SOP that are required. That's why those who are coming in, mereka yang akan hadir, mereka akan melalui proses-proses tertentu. Jadi tidak ada timbul isu berkenaan dengan huge crowd. Bejaku ba media di Kuching sehari tu tadi, ku iya pengerami nya deka ditabur terus nengah Astro 122, TV Sarawak enggau laman Facebook Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS. Jadi apa yang akan diadakan pada malam itu 21, ia akan bermula pada jam 8 malam. The entertainment will be non-stop from 8 o'clock right up to the countdown pukul 12. Dan just before the countdown there will be laser show dalam ini. It will be very grand laser show, dan right at the dot there will be a firework display outside which will be played outside from Stadium Negeri. So that's why, and all this will also be shown inside here. What is happening outside there will also be shown inside here dan juga akan ditunjukkan kepada warga Sarawak dalam melalui TV, TVS dan juga melalui Facebook UKAS. Datuk Abdul Karim Megak Madah, Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg dekatnya ditemuai ke di Pebasa berpengeraminya ila. Berita di Limbang, projek nanam nanas Keningau Diamond di Limbang mujur ngempung 31 ikut penyerta ti diberi tanah seekar pemasai dikena berjalan ke projek. Menteri Muda Bertanam Bertupik Moden Tanah Adat Engkau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail Madah, penyerta projek megat bisik diberi pawang nanas engkau sum kelimpah endur nanam udah disungkur. Alhamdulillah, projek ini telah pun bermula pada penghujung tahun lepas, eh? Penghujung tahun 2019. Eh? Dan sekarang semua peserta telah pun menanam nenas tersebut dan nampaknya tanah di sini sesuai lah untuk penanaman nenas ini. Nenas varieti terbaru ni. Selepas MD2, kita nak memperkenalkan nenas apa yang dinamakan Keningau Diamond. Dan hasil tinjauan kita, kita dapati para peserta memang sangat menunjukkan sikap yang begitu baik, positif, rajin. Mereka mengusahakannya setiap hari dan hasilnya tanaman nenas tumbuh dengan begitu subur. Ia madah munyinya udah ke ngabas projek nanasnya di Kampung Pendam, Kampung Lupak Rangas, enggau Kampung Pahlawan kena hari Minggu tu tadi. Datuk Dr. Abdul Rahman tik megak Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Kota maya tu ngarap ke bala nembiak andak sanggup belak berambil uliah hari bantu ti diungkup ke perintah dikena bab pengawak petanam tupi. Ini adalah untuk menarik minat para belia untuk melibatkan diri dalam bidang pertanian ini dan kerajaan mempunyai pelbagai jenis bantuan untuk mereka. Yang pertama untuk permulaan subsidi secara berkelompok, secara bersendirian, kemudian apabila mereka nak memperbesarkan lagi, memerlukan dana, kita membantu dari segi program apa yang dinamakan venture capital. untuk mereka memperbesarkan perusahaan tanaman mereka lah. Berita nangkan ke nya, ulah besaup ngereja pengawa ti dikembuan ari dulu kelia mesti ditanka. Ku Adun Demak Laut Doktor Hazlan Abang Hipni, penemu nya bepun ari pengerindu besaup bekerejasama sereta rindu ke pangan diri. Bejaku maya program Beripai Kampung Sejingkat hari Minggu tu tadi, iya mega madah ulah nya nyadi batang kebuah pengelikun enggau pengelantang bisi dipeda ba pengidup bebala mayuh. Berita bekaul enggau pengeransing Perintah Sarawak nagang pengelekai Covid 19 ngelama tu nyadi batang kebuah penyampau kes nya mimit nyadi. Tuai Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah madah Sarawak terit ngatur pengawa bekaul nyengkaum beratika penatai orang ari menua bukai tama ngagai negeri nya. Bejaku ba aum media kena Hari Satu tu tadi, ku iya Sarawak mega matau penyalah tama belalai nengah jalai mit ba entara menua ti nyadi siti ari pengawa ke manah dikena nentuka nadai kes berampit nyadi dalam komuniti. Nambahka jaku iya, Komuniti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS netapka sida ti deka pulai nyambut Krismas empai lama mesti kuarantin 10 hari sebedau nya. Noor Hisham madahka negeri Sarawak udah datai ba tukas satu R-naught tauka RT ti tau dipadahka manah iya nya enda lebih ari 0.4 lalu kes ke bisi nyadi agi ulih diputarka. Agi beberita Covid 19. Sarawak sehari tu ngerikod empat iti kes positif Covid 19 baru. Nitihka penerang ari Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, siti kes nyadi di Betong iya nya siku indu menua tu ti baru pulai ari Johor. Di Sibu, kes nyadi ba siku lelaki ke pulai ari Kuala Lumpur. Dua kes di Kuching iya nya siku lelaki menua tu ti pulai ari Afrika enggau siku agi lelaki pulai ari Johor. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru buletin. Berita silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.